Pamiarsa, pemerintah Indonesia sampun ngicénin izin antuk nglanturang visa majeng warga negara asing ring Indonesia. Ipun sida nglanturang galah sangkaning kewijakan pembatasan indik penanganan COVID-19 ring Indonesia miwah mancanegara. Manut Menteri Hukum dan HAM Yasonna H. Laoly, warga negara asing sané wénten ring Indonesia tur durung sida mawali budal ka panegaran ipun sangkaning pandemi COVID-19 sampun kaicén galah antuk nglanturang izin tinggal. Yadiastun asapunika, dané maosang, izin perpanjangan visané mangkin kakeniang prabéa, mabinayan antuk izin sadurungnyané sané gratis. Rauh mangkin katarkayang wénten makatah 7000 warga asing ring Bali. Malarapan kebijakan perpanjangan visa kunjungan puniki kaaptiang sida ngwantu perekonomian ring genah para WNA puniki meneng. Yasonna mapangapti, para WNA sané kantun wénten ring Indonesia sida anutin peraturan perundang-undangan sané mamargi. Yéning nénten sida anut, paiketannyané janten digelis nglaksanayang deportasi majeng WNA sané mamurug punika. Mereka memang harus membayar PBB, tapi tidak mahal, ya, tidak mahal. Jadi, saya kira itu tidak ada masalah, hanya juga kita berharap bahwa orang-orang asing juga harus tetap, ya, taat kepada protap kesehatan COVID-19. Karena kemarin yang lalu ada salah seorang yang harus dideportasi karena membuat acara melanggar protap COVID. Jadi kita mengajak juga teman-teman kami, wisatawan asing, tetap tunduk kepada protap COVID dan ketentuan-ketentuan Indonesia. Kita welcome dari mereka, ya. Tapi pada saat yang sama, ya, kita juga mengharapkan mereka tetap taat kepada aturan yang ada. Itu saja. Perpanjangan visa kunjungan pinaka pahan saking kebijakan pemerintah antuk ngwantu WNA sané kantun wénten ring Indonesia. Yadiastun sampun kamargiang new normal, nanging pawatesan kantun mamargi, sané ngawinang WNA méweh mawali ka panegaran ipun utawi panegara sané tiosan. Ekayana miwah Dewa Krisna, Bali TV.